Tumenggung. Ya. Meunyoe huköm bak Syekh Kuala. Betul. Meunyoe kanun nibak Peutopang reusam bak Laksamana. Ya. Meunyoe adat ngon hubong meuatô sopan. Ya. Atra pulang bak ureueng tuha. Betul. Cuma geujinoe bak geutanyoe pulang. Peugah that tapeutimang, wahé kakanda. Insya Allah. Bèk tuwoe neu-subscribe, neucilek tombol lonceng lheueh neusukai nantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tajak bloe bajèe bak Investor Brawé. Betul. Tajak u Krueng Sabé mita boh pala. Assalamualaikum untuk rakan boh até. Saleuem muke lewat seumapa. Betul. Memang hai Teungku lam Noe Jaya pat manyang that lé. Meugah gampông panté ka toe jalan raya. Kamoe troh dari Lhong keunoe mutron ka troh meusampoe. Hajat lam até sambong seutia. Betul. Peurtama phon-phon syukur keu Rabbul Qadir, nyang Maha Adé, Maha Kuasa, betul, nyang cipta laôt panté deungon glé, nyang cipta até peunoh ngon rasa. Betul. Seulaweuet saleuem siseueng lam tauke keu sidroe Nabi nyang akhé Rasul Mustafa. Ka geucok umat lam leumbah jahé, hingga troh sampoe jalan nyang Allah reda. Iya. Para al sahabat dan keluarga seulaweuet tapeusampoe. Lheueh nyan óh akhé para alim ulama. Betul. Sebagai penerang dalam tiep jan sabé, lampu han maté, cahya han mala. Betul. Memang Teungku kamoe troh nyoe dari Gampông Lhong. Keunoe meutrôn u gampông gata. Betul. Memang keunoe lam urit raya ngon ubit ka troh meutuka. Hajat tujuan wahé Teungku lôn, di dalam jantong sambong seutia. Betul. Dan ka lheueh teupeue di droeneuh, bak saboh honda geupasang ranté. Meunyoe aneuk bacé sideh lam paya. Betul. Meunyoe dalam blang ditimoh padé, meunyoe lam até ditimoh cinta. Iya. Memang Teungku saat angin puing berputar, bunga mawar ikut terbang. Betul. Hati kami keruh berjebar, jika pagar masih menghadang. Iya. Dan ka lheueh teupeue, nyoe cut Bang Ari. Iya. Cut Bang Ari deungon adék Ika. Ika. Cantik hana ban. Betul. Beureuséh sang-sang lagèe artis di India. Kan ka lheueh teupeue nyoe cut Bang Ari. Memang watèe tapandang cut Bang Ari, tari that meunan. Beureuséh hai cut Bang nyan lagèe Shah Rukh Khan di nanggroe India. Nyoe watèe takalon, watèe tapeurati, beureuséh hi Charlie peunyanyi Jakarta. Betul. Cuma watèe lôn kalon, lôn kalon nampak bak adék Ika pih hana kalah saingan. Ngon Nisa Sabian hana setara. Betul. Watèe lôn kalon nampak cukup that cantik. Ngon Zaskia Gotik gobnyan teutap lumboi sa. Betul. Cuman kamoe troh keunoe Teungku dari Gampông Lhong, inoe menuju keunoe u gampông gata. Betul. Bèk trép neuhadang kamoe inoe waréh ngon kaum, karena hai Teungku lôn tu'un nyang di luwa. Oh noe dilèe haba peurmulaan jinoe lôn pulang bak po rumoh tangga. Ya, ya. Waalaikumsalam, hai tuan bisan. Oke. Lôn jaweueb rijang sapa bak gata. Yo. Rakan dari Lhong keunoe troh datang, neuba rombongan waréh ngon lingka. Tapi di gampông kamoe na adat ngon reusam, maka seubab nyan harôh tajaga. Betul. Sidroe linto woe rumoh mak tuan, hana meunan-meunan tamong lam kama. Gawat. Nyan manyang boh rambot tacok ngon reunau, meubèk geutarôm deungon geulawa. Betul. Sigohlom rombongan keunoe neutamong kon jeuet lôn tanyong dua krek haba. Ngon bèk payah. Nyang kru seumangat leupah teusayang karang boh langsat, ka habéh dikat tupée nyang rasa. Jinoe lôn tanyong bak rakan sahabat, pakon jeuet teulat keunoe neuteuka. Seubab nyang nyan ka ika hana deungon dari beukia. Ya. Rindu di gobnyan keu sidroe kakanda. Betul. Sabab watèe geucak bola bintang rupai di Jepang inoe jaringan ka hana. Ya. Memang ka ika si cantik hana ban. Talon Nisa Sabian sideh Jakarta. Betul. Ma dah hana meukawen ngon cuba napan dah jeulaih cit Valentine ngon si Boy bak Bangka. Betul. Ya, karena di si Boy jih ka trép that lajang. Ka trép hai cut Bang judul malam na. Promosi. Kadang di Lhong na sidroe putroe intan kan jeuet teuk di DM lewat IG Babang Boy_98 mau ditekan dia. Ya, tapi banyak kena peugah. Nyang ka dari bunoe kon kamoe meuhapé tapi rakan boh até neuangkat hana. Betul. Pakon keunan wahé boh até, ci neupeugah pakri bagi ban haba. Ya. Oh, nyoe keudilai haba bak lôn tuan jinoe balasan bak Tony Marsila. Beutôi. Gampông Seuneubok Teungku di Aceh Barat. Beutôi. Meunyoe gampông Keuramat sinoe di Banda. Ka na meucikot masalah teulat. Keunoe hai sahabat neutanyong cara. Beutôi. Boh peue lam neutanyong nyoe lat antat apa Cut Bang Ari. Di kamoe harus beutari-tari beulagak rupa. Beutôi. Supaya rupa pih lé gobnyan beubereh-bereh. Bèk sampai beungèh eunteuk di adik Ika. Kan ka neuteupeue kamoe dari gampông lôn. Nah, keunoe trok langsong bak gampông gata. Bèk neupike kamoe jak nyang pat dari simpang Aneuk Galong. Oh. Nyan wahé Teungku lôn cuma 5 menit saja. Iya. Kamoe jak idéh na gunong Teungku cukup that maya. Ka-eu indah hana ban deungon laôt raya. Iya. Na Gunong Paro, na Gunong Kulu, lheueh nyan menuju trok gampông gata. Beutôi. Bèk na peugah Teungku Linco nyoe hana pakai geutak tihen watèe neupeugah haba. Nyoe walaupun covid lagèe nyoe macam, tapi meunyoe Abang Ari nyan cit ureueng kaya. Iya. Ya. Nyan ka neuteupeue jinoe muda ngon mudi. Hingga hai api ka troh gampông gata. Di kamoe bak jak meunoe deh na preh Kak Saudah deungon Kak Baiti. Nyan meusolek hai aki meujeuem-jeuem goh siap siaga. Iya. Kan ka neuteupeue di droeneuh kamoe jak jinoe bak pestaan. Maka meunyoe masalah ruman beusempurna. Cuma meunyoe muka agak ulok-ulok, pakriban neupeuék bak TikTok lagèe kheun gata. Kan meunan Teungku. Jadi lôn jikon lom di kamoe pati di Bantilan keunoe hai sahabat keunoe troh teuka. Kan ka neuteupeue di Aceh nyoe hai rakan meutuwah janji poh 11 teutap poh 2. Beutôi. Kan ka neuteupeue di nyoe Aceh bereh hana ban. Dum persoalan siap siaga. Beutôi. Hana payah lé lôn peugah wahé Cut Bang, ka tapandang ngon dua mata. Cuma bèk lé lôn peugah, bèk lé lôn peutrang, karena hai lôn Cut Bang nyoe mantong muda. Ka meunan. Jadi, oh noe dilèe haba masalah teulat, jinoe hai sahabat pakriban cara. Peu kheueh ka jeuet tamong aju u dalam karena rindu lam badan di Bang Ari Muda. Oh, nyan nyang mat kamera turi. Nyan nyang mat kamera, oh, di payang. Ya. Si ganteng hana ban selebgram Banda. Betul. Nyan ka meunan peugah alasan ulôn ka teunang hati geumbira. Betul. Nyan lagak-lagak sibak bak pisang tapi han saban deungon bak bangka. Betul. Jinoe lôn tanyong masalah asoe idang, peu kheueh di dalam ka leungkap neuba. Memang watèe neuba cit beumacam ragam, leungkap ngon ie mirah ngon ie itam geunoe neuba. Tapi ya wahé Cut Bang asoe di dalam lôn teupeue hana. Memang kadang kalau asoe di dalam ditôb meunan wahé syedara. Kadang asoe di dalam nyang peunoh hai Cut Bang deungon ueh tuha. Tapi nyan meunyoe hana leungkap nyan asoe idang, pintoe nyang kamoe labang han kamoe buka. Tapi kon kamoe maté wahé Cut Bang, nyan janji minggu barosa. Meunyoe hana leungkap nyan asoe idang balik haluan pulông pulang geudong semua. Gawat. Ada menilai haba lôn tuan jinoe lôn pulang haba bak gata. Gawat Teungku nyan. Gawat, ya Allah. Hai Teungku sideh dalam blang tareugam catok. Padé taculok peusapat banja. Betul. Di lôn bak kudang badan meugok-gok. Betul. Geuta ulok-ulok peutanyaan gata. Kan neupeugah tanyoe masalah asoe idang tapi hai Cut Bang neupeugah cuma plôk aqua. Maka jih hai Cut Bang, bèk neupakai kacamata itam nyan, jeulaih neupandang peue keuh. Ya, ya, ya. Kan ka neudeungoe nampak dong aneuk miet nampak sanggob geusaksikan. Karena lé gobnyan hawa pak boh pisang nyang raya-raya. Nyan na meucikot keu masalah laén na deungoe aneuk miet. Trok pantai ngon keuprik na kamoe ba. Betul. Teuka kamoe mayang-mayang meunyoe dari lôn. Meunyoe masalah meutuon kamoe hana teunaga. Betul. Kan ka neuteupeue masalah nyoe asoe idang nyang Cikot masalah asoe idang deungoe hai Cut Bang kiban kamoe carita. Sudah, sudah. Kamoe bloe bajèe deungon silop tinggi. Sideh di Itali kamoe beulanja. Na meubloe keuh inan sikap igoe deungon Pepsodent. Pakaian modern untuk dara baru muda. Betul. Kan ka neuteupeue jinoe pakaian beumodern-modern. Nyang meubelanja daerah Jekceng di Gampông Cina. Betul. Nyang meubelanja di kamoe di Banda Aceh bèk neupeugah nyan keu luhèh nyan bèrèk monja. Aduh. Makanya kamoe belanjaan sideh di luwa daerah, jeuet teunang meulimpah di adik Ika. Betul. Kan ka neuteupeue di lôn bak hireuen bak meunan macam neupeugah asoe idang di kamoe meubacut hana. Lôn kupike dum ureueng buta awak Cut Bang meunyoe geuh-geuh asoe idang geuteupeue cit meututoh buta. Betul, betul. Maka sebenarnya lôn peugah bak gata hai boy nyang sangat tampan, nyang kacamata itam nyan bèk na lé watèe neuseumapa. Oke, oke, oke. Nyan ka neuteupeue droeneuh. Jadi meunyoe boh jagung, buah jagung panjang bulu, buah duku manis rasa. Betul. Jangan lama kami menunggu karena rindu sudah lama tidak berjumpa. Betul. Dan ka neuteupeue droeneuh, meunyoe rindu di Cut. Abang, bacut intan leumah di mata. Ka meulai bunoe, ka meulai buklam. Seuma di Cut Bang geugulé-gulé lam tika. Betul. Watèe lôn tanyong bak sidroe Cut Bang, pakon meunan, peusakét badan wahé abang kakanda. Geupeugah gobnyan kon wahé Tony Masila nyang sangat tampan. Tapi diri lôn tuan rindu untuk adinda. Maka sebab nyan hai boy nyang sangat meutuah. Peue ka jeuet tamong aju meulangkah keudéh peusigra. Cuman teungku kon ka neuteupeue neujak-neujak keudéh u Nagan. Bèk tuan singgah sinan di Lamno. Meunyoe trép kamoe na hadang inong agam, maka nyawa. Bèk tayang lah baru. Apa sih, Bu? Nyan tipot angén yoh watèe malam, ya, seakan badan leupie teurasa. Ya. Meunyoe ka leungkap nyan Abang Ijang, oto dalam kamoe pareksa. Betul. Nyan jiôh-jiôh nanggroe Nagan. Ya. Meunyoe tapak tuan han ék tajangka. Ya. Jinoe lôn tanyong masalah peundidikan. Oh, na ka manyang ka huköm agama. Nyan teuma di Teungku Linto peue peukeurjaan? Kadang awak sampai bak keudéh Malaya. Bacut meutanyong masalah pekerjaan. Jinoe bak Cut Bang Linto Muda. Man meutanyong masalah pendidikan, oh, dan manyang huköm agama. Peue jeuet keu doa manur ataupun doa seumayang ataupun doa untuk malam buat ilmu cuca. Jadi apa kata tuan jinoe alasan ilmu kata. Hai Teungku meutuah. Jadi meunyoe di lôn na gampông Pasi, meunyoe peuniti di kota Banda. Nyoe bèk neuteu'oh lé masalah Cut Bang Ari. Cit memang security bak BNI negara. Oh. Kon ka neuteupeue wahé Cut Bang, meunyoe gaji gobnyan 10 juta. Aduh. Kalau dengan Cut Adék yang sangat tampan, tapi di gobnyan cuma 4 juta. Aduh. Kamoe meuteupeue meunyoe Cut Adék Ika nyan sebagai guru nibak SMP. Maka hai rakan buah até na gaji dari negara. Betul. Di kamoe hana kalah saing wahé akhi. Nyoe meunyoe Cut Bang Ari pih di gobnyan siap siaga. Betul, betul. Ka neucikon masalah pekerjaan bak ulôn tuan neutanyong haba. Ulôn nyoe beuna neuteupeue lôn nyoe asal dari Lamno. Cuma hai adoe neutap sinoe di Banda. Betul. Karena di tanyoe jinoe dalam nanggroe harus tiep uroe tapeugah adat budaya. Betul. Ka beuna. Nyoe ka lheueh lôn cikon masalah tanyoe di gobnyan pendidikan. Karena hai Cut Bang di gobnyan memang gaji 20 juta. Betul. Nyoe bèk neupeugah sagai teungku kamoe nyoe ureueng maén skater uroe ngon malam. Betul. Karena meunyoe atra nyan hana meuhawa. Kon ka neuteupeue, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Oh. Surat Al-Baqarah ayat 120 Allah berfirman, "Tidak akan rela senang orang-orang Yahudi dan Nasrani kepada Muhammad dan umatmu sebelum engkau mengikuti jejak mereka." Iya. Oleh sebab itu, kamoe hana tergiur dengan bujukan dan rayuan awaknyan. Kon ka neuteupeue cukup that sayang 30 panjoe. Betul. Ka angén tampo lam jeuet kudeta. Kamoe udeb jinoe-sinoe lam nanggroe, masalah domino hana meucinta. Betul. Ka neutanyong masalah skater bak ulôn tuan, karena hai bang gata nyang maén tiep malam jula. Oh, meunyoe pimpin gata hana maén masalah permainan, maka pertanyaan hana tanyong bak Tony Bang Bangka. Betul. Ka meunan teungku. Nyoe meucikon masalah didikan. Bak linto nyang tampan masalah agama. Betul. Beuna teupeue di kamoe jak beuet bak dayah Teukudul di dia di lôn. Manyang meulambong ileumèe agama. Betul. Nyoe bèk lé neutanyong lé doa manoe ngon tipe 20 ka na lam tuboh linto muda. Oh, oh. Ya, ini ada bukti. Oh. Karena di lôn apong ngon apah peudampéng hana. Nyoe kulét lôn itam karena rata kuasa geujak seumapa. Cuma kalau lé kam peureulèe nyan geutanyoe peusan. Meunyoe han patéh hai rakan sahabat, meusti baca bismillah tiga kali tu muda. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan, ka neueu. Watèe geubaca bismillah cukup that beurèh. Betul. Biar imum tarawih puléh buleuen puasa. Nyan watèe ôh baca bismillah depan paséh that ôh geukheun. Karena lam imum troh gampông gata. Betul. Ha, jadi bèk neumeucikon lé masalah didikan. Karena hai Cut Bang nyang siap siaga. Kamoe teupeue teungku. Nyoe Dek Ika. Dek Ika awai phôn lé gobnyan ipat di Papua Nugini. Oh. Tapi lé abi hana geucinta. Maka sebab nyan keunoe keumbali di adek Ika nyang sangat tari sinoe mengajar di Aceh Raya. Walaupun le gaji di Papua Nugini, tapi hai aki meulampu hana. Oh. Tapi alhamdulillah meunyoe di Aceh cukup that beurèh ngon that warna. Maka sebab nyan hai boy nyang sangat tampan. Ya. Lôn lakèe terakhir bak droeneuh tuan bèk panyang lé haba. Karena seuuem that badan bandum rombongan. Peu kheueh ka jeuet tamong u dalam wahai syedara. Nyan alhamdulillah pujoe keu Tuhan, Ya. nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Betul. Nyoe ka leungkap semua persyaratan pintoe nyang kamoe labang ka kamoe buka. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Bri alam alam keunoe geubri geutanyoe semua. Betul. Meunyoe ka neupeugah meunan kamoe até ka teunang. Pintoe nyang ka meulabang jinoe kamoe buka. Ya.